Bore da bawb a chroeso i'n hoedfa ni yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Wrth i ni ddechrau'n hoedfa ni bore yma, gadewch i ni weddïo yn gilydd, gadewch i ni gyflwyno yr amser yma i'n Duw ni. O Dduw yn tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni yn nesau at y ti yn awr, ac ein bod ni wedi ein gwahanu o'n gilydd yn ddaearyddol. I ni'n diolch ein bod ni yn gallu nesau at y ti yn unedig trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch dy fod ti gyda ni. Lle bynnag ydyn ni, rwy ti yn agos at y rhai sydd yn nesau at y ti. Ac arglwydd, ni'n gofyn felly nawr. Byddwn ni'n ymwybodol o hynny, bod ni yn cyd-addoli gyda dy saint di y bore yma, drwy'r byd i gyd. Ond arglwydd, gad i ni fod yn ymwybodol hefyd fod ti gyda ni. Ac arglwydd, a wneud i unwaith eto, dostyrio wrthon ni, a bod yn hael i ni wrth siarad â ni trwy dy air. Arglwydd, ni'n cyflwyno'n hunan nawr i ti, ac yn gofyn arna ti, i ogoneddu dy enw mawr di, ac i anrhyddeddu yr arglwydd Iesu Grist, y fab anwyl di. Dad clywyn gweddi ni nawr, ro pob nerth a chymorth i ni i da addoli di. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Bore yma yn ein oedfa ni, i ni'n mynd i fod yn clywed am ddyn oedd yn desperate. Ac sa'n siŵr os i chi wedi cael y profiad yna. Fi'n siŵr bod y mwyafrif ohonyn ni wedi, i ryw raddau, a ryw adeg, y teimlad yna o bron a bod anobeithio. Ddim yn siŵr lle i droi'n a beth i'w wneud. Teimlo bod chi wedi cyrraedd pen eich tenyn chi, a ddim yn gweld ffordd ymlaen. Wel, os mae dyna siŵr ni'n teimlo, os mae dyna i'ch profiad chi ar hyn o bryd wrth edrych ar y byd o'ch cwmpas chi, neu wrth edrych tu fewn ar eich calon chi, chi'n teimlo'n desperate. Mae yna le i droi. Ac ni'n mynd i glywed fod y dyn yma yn troi i'r man cywir at Iesu. A dyna lle ni'n gallu troi hefyd mewn ffydd at yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n mynd i ganu i ddechrau. Can sydd yn sôn am yr hyder mae'r Cristion yn gallu brofi, beth bynnag y sefyllfa. Yr hyder yna sy'n gennym ni yn Iesu Grist. Gerbron fy niw a'i orsedd gref. Mae gennyf achos llawn dilydd. Yr arch o ffeiriad mawr yw Iesu, sy'n byw i eiriol trosodd byth. Fe seliwyd fy enw ar ei law ac ar ei galon raslon wyw. A gwn, tra saif fy ngheidwad draw, na chaf fy ngwrthod gan fy niw. Dyma eiriau godi'n calon ni wrth i ni foli ein harglwydd y bore yma.
am droi yn awr i ddarllen o air Duw. Ac mae'n darlleniad ni yn dod o Efengyl yn ôl Ioan, penod 4, ac adnodau 43 i 54. Nawr, just i'n atgoffa ni o le ydyn ni yn yr hanes, mae Iesu wedi bod yn teithio drwy ardal Samaria. A tra bod e yn yr ardal honno, fe nath e gwrdd â wraig, a dechrau siarad â hi wrth ymyl ffynon Jacob. Ac wrth iddyn nhw siarad, mae wraig yma'n dod i weld pwy yw Iesu. Mae hi wedi mynd a wedi dweud wrth bobl y dref, mae nhw wedi dod allan i gwrdd â Iesu, ac trwy siarad â Iesu wedi dod i gredu ynddo fe. Ac yna ar ôl i Iesu aros gyda nhw am ychydig o ddyddiau, mae'n symud ymlaen a dyna lle i ni yn troi yn awr. Dyma air ein Duw ni. Ymhen y 2 ddiwrnod, yma dawodd Iesu a mynd oddi yno i Galilea. Oherwydd Iesu ei hun a dystiodd nad oes i broffwyd anrhydeddaf yn ei wlad ei hun. Pan gyrraeddodd Galilea, croesawodd y Galileaid ef, oherwydd roedd e'n twythau wedi bod yn yr ŵyl ac wedi gweld y cwbl a wnaeth ef yn Jerusalem yn ystod yr ŵyl. Daeth Iesu unwaith eto i Gana, Galilea, lle roedd wedi troi'r dŵr yn win. Roedd rhyw swyddog i'r brenin, a mab ganddo yn glaf yng Nghapernaum. Pan glywodd hwn fod Iesu wedi dod i Galilea o Judea, aeth ato, a gofyn iddo ddod i lawr i achau ei fab, oherwydd ei fod ar fin marw. Dwedodd Iesu wrtho, heb i chwi weld arwyddion a'r rhyfeddodau, ni chredwch chwi byth. Medda'r swyddog wrtho, tyrd i lawr, syr, cyn i'n plentyn farw. Dos adref, medda Iesu wrtho, mae dy fab yn fyw. Credodd y dyn y gair a ddywedodd Iesu wrtho, a chychwynodd ar ei daith. Pan oedd ar ei ffordd i lawr, daeth ei weision i'w gyfarfod, a dweud bod ei fachgen yn fyw. Holodd hwy felly am yr amser pan fu i'r bachgen droi ar wella, ac atebasant ef am 1 o'r gloch brynhawn ddoe y gadawodd y 2 mynydd. Yna sylweddolodd y tad, mae dyna'r union awr dwedodd Iesu wrtho, mae dy fab yn fyw. Ac fe gredodd, ef a'i deulu i gyd. Hwn felly oedd yr ail arwydd i Iesu ei wneud, wedi iddo ddod o Judea i Galilea. Wel, diolch i Dduw am ei air i ni. Nawn ni weddio yn gilydd, nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O, Dduw ein tad i ni'n diolch i ti. Ein bod ni yn gallu troi at y ti yn awr, gyda'n amrywiol anghenion ni. Gan wybod fod ti yn ein clywed ni, ac yn ein gwrando ni, ac i'r rhai sydd yn dod at y ti mewn ffydd, gan weddio yn enw'r arglwydd Iesu Grist, rwy ti yn addo ateb yn gweddio ni. Arglwydd ti'n addo ateb yn gweddio ni yn well hyd yn oed, nag i ni yn gallu ei ddychmygu, nag yn gallu ei ofyn i ti. Arglwydd, diolch felly bod ni yn gallu dod a cyflwyno yn beichiau ni, yn gallu gweddio am problemau ynglyn â'n iechyd ni, a'n sefyllfa ni, ein teuluoedd ni, ein ffrindiau ni. Ond diolch bod ni'n gallu gweddio am bob peth, gan wybod fod ti yn caru dy blant di, yn caru y rhai sydd wedi credu yn dy fab di. O arglwydd, a diolch dy fod ti yn rhoi, yn hael i'r rhai sydd yn dy geisio di. Dad, diolch i ti yn fwy na dim bod ni'n gallu nesau at y ti, gan ofyn am faddeiant pechodau,
a trwy aberth Iesu Grist yn gallu gwybod dy fod ti yn ein derbyn ni. O diolch i ti dy fod ti ddim yn ein gwrthod ni, ddim yn ein gyrru ni i ffwrdd, ond dy fod ti yn madde ac yn ein derbyn ni. O arglwydd, diolch i ti am hyn. Diolch dy fod ti wedi cynnig ateb i'n problem mwyaf, yn problem dyfna ni. Nid ein gwendid neu afiechyd neu unrhyw broblem arall, ond i ein pechod ni. A'n anobaith ni yng ngwyneb marwoledd. O, ni'n ymddiried yn hunan unwaith eto felly i ti. Yn gofyn wrth i ni droi yn awr ato air di, yn ei ddangos i ni. Mwy unwaith eto o'r arglwydd Iesu, gad i ni gredu ynddo fe a chael bywyd. O, Dad, clyw ein gweddi ni felly, derbyn ni unwaith yn ragor. Am ein bod ni'n gofyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n troi i edrych ar air Duw gyda'n gilydd, ni'n mynd i gannu unwaith eto. Fydd y geiriau ar y sgrin. Gadewch ni foli gyda'n gilydd. Trowch dy fi i'r adran yna ddarllenon ni'n gynharach. Ac os ych chi wedi bod yn ymuno â ni ac yn dilyn y gyfres yma yn Efengyl Ioan, gobeithio bod chi wedi sylweddoli erbyn hyn. Mae ffocws yr apostol Ioan, ei fwriad yn hyn i gyd, yw i'n perswadio ni o pwy yw Iesu. Mae eisiau ni weld Iesu ac i gredu yn Iesu ac wrth gredu i gael bywyd. A felly un o'r pethau sydd yn codi o hyd ac o hyd yn y llyfr yma yw y gwahanol ffyrdd mae pobl yn ymateb i Iesu. Mae rhai pobl sydd yn amlwg yn credu go iawn. Mae ganddyn nhw wir ffydd. Maen nhw'n digweld pwy yw Iesu a di glynu wrtho fe. Ni wedi gweld hynny yn dod efo'r disgyblion. Ni wedi gweld hynny'n fwy diweddar efo y Samariaid sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu. Yna, mae gennych chi rai pobl sydd yn amlwg yn gwrthod Iesu. Yna ni weld hynny'n gynyddol pobl yn cynllwynio i gael gwared ar Iesu, i'w ladd ac yn y diwedd wrth gwrs maen nhw yn llwyddo i wneud hynny. Ond yna, mae ydych chi rai pobl sydd yn y canol. Dwi ddim cweit mor glir. Ar un olwg, maen nhw i weld yn croesawu Iesu, yn derbyn Iesu, ac eto, dydy hi ddim yn ymddangos ei bod nhw yn credu go iawn. Dwi ddim yn edrych fel petai gwir ffydd ganddyn nhw. Maen nhw'n hoffi Iesu, yn hoffi'r pethau oedd e'n gwneud, yr arwyddion yma, yn hoffi gwrando ar ei eiriau fe, ond dyn nhw ddim wir di sylweddoli pwy yw e. A felly, dydyn nhw ddim wedi cael ei achub. Fi'n credu falle un o'r geiriau allweddol sy'n dangos hyn i ni, yn ein darlleniad ni heddiw, yw'r gair anrhydeddaf. A ni'n gweld e'n adnod 44. Oherwydd Iesu ei hun a dystiodd nad oes i broffwyd anrhydeddaf yn ei wlad ei hun. Honor, yn Saesneg wrth gwrs. Mae Iesu fel petai yn dweud, mae yna ffordd i berson bod o'i amgylch ac bod ar delerau da gyda fe,
ond dyn nhw ddim yn ei dderbyn e'n llawn. Dyn nhw ddim yn credu yn ei air. Dyn nhw ddim yn ei dderbyn am pwy yw e a pwy mae e'n dweud yw e. A felly, dyn nhw ddim yn ei anrhydeddiau. A mae'n ddiddorol. Yn yr Hen Testament, mae gen ni un hanes yn llyfr Samuel, 1 Samuel penod 2, adnod 30, ac mae yna bobl wedi bod yn cymryd Duw yn ganiataol yn ei drinau'n ysgafn. A mae Duw yn dweud hyn. Y rhai sy'n fy anrhydeddu a anrhydeddaf, a diastyrir fy nirmygwyr. Hynny yw, os nag i ni'n anrhydeddu Duw, fan hyn, os nag i ni'n anrhydeddu ei fab e, yr arglwydd Iesu Grist, mae Duw yn mynd i'n diastyru ni. Mae'n mynd i'n barnu ni, yn mynd i'n gwrthod ni. A felly mae'n allweddol ein bod ni y bore yma yn anrhydeddu Iesu. Oherwydd dim ond trwy hynny bydd Duw yn ein anrhydeddu ni. A felly be fi eisiau ni ystyried yn syml bore yma yw sut mae anrhydeddu Iesu. A peth cyntaf i ni'n mynd i weld yw hyn. Mae anrhydeddu Iesu yn golygu peidio i gymryd e'n ganiataol. Mae anrhydeddu Iesu yn golygu peidio i gymryd e'n ganiataol. Mae'r adran yma'n dechrau mewn ffordd o ddigon rhyfedd yn dydy ar yr olwg gyntaf. Ni wedi gweld yn dod mae Iesu yn gadael Samaria ac mae'n dod i Galilea. Dyma'r ardal lle oedd Iesu wedi treulio y mwyafrif o'i fywyd e. Ac i ni'n clywed yn adnod 44, mae'r reswm mae Iesu'n mynd yna yw hyn. Oherwydd Iesu ei hun adystiodd nad oes i broffwyd anrhydedd yn ei wlad ei hun. Ond yna, wedi cyrraedd ei wlad ei hun, mae'n derbyn croeso mawr gan y Galileaid, adnod 45. Pan gyrhaeddodd Galilea, croesawodd y Galileaid ef. Felly, beth sy'n digwydd fan hyn? Sut rydyn ni'n cysoni y pethau yma? Wel, mae yna wahanol barn ar hyn, dehongliadau gwahanol. Fi'n credu'r ffordd rwyddo o ddeall beth sy'n digwydd fan hyn yw edrych nôl. Meddwl be sydd wedi digwydd cyn hyn. Felly chi'n cofio, nôl ym Mhenod 2, adnod 23, oedd Iesu yn Jerusalem. Ac oedd llawer o bobl wedi ymateb yn ddigon cadarnhaol iddo fe. Pam? Wel, oherwydd yr arwyddion roedd yn ei gwneud. Na i ddarllen yr adnod. Penod 2, adnod 23. Tra oedd yn Jerusalem yn dathlu gwyl y Pasg, credodd llawer yn ei enw ef, wrth weld yr arwyddion yr oedd yn ei gwneud. Ond, falle bod chi'n cofio, mae Iesu yn ymateb mewn ffordd rhyfedd iddyn nhw, yn dydy. Nid oedd Iesu yn ei ymddiried ei hun iddynt oherwydd yr oedd yn adnabod y natur ddynol. Dyw Iesu fel petai e ddim yn ymddiried ei hun yn llwyr i'r rhain achos mae e'n gwybod beth sydd yn ei calon nhw. Mae e'n gwybod bod nhw just yn credu yn arwynebol ynddo fe oherwydd yr rhyfeddodau, yr arwyddion oedd e'n gwneud. Mae nhw yn cymryd Iesu'n ganiataol. Ac yna, ar ddechrau penod 4, chi'n cofio, glywon ni fod Iesu yn denu lot o sylw ato fe ei hun wrth fedyddio gymaint o bobl. Penod 4 adnod 1. Pan ddeallodd Iesu fod y Phariseaid wedi clywed ei fod ef yn ennill ac yn bedyddio mwy o ddisgyblion nag Ioan, nad Iesu ei hun ond ei ddisgyblion fyddai'n bedyddio, gadawodd Jwdea ac aeth yn ôl i Galilea. Chi'n gweld fan hyn oedd Iesu yn gwybod bod ei amser
ddim wedi dod eto, oedd e ddim yn barod i wynebu'r groes. A felly mae e yn symud, mae'n gadael lle oedd e ac yn mynd i Galilea. Yn mynd i'w wlad ei hun. Pam? Wel, achos mae'n gwybod bod e ddim yn mynd i dderbyn anrhydeddaf yna. A pan mae'n cyrraedd, pwy yw'r rhai sydd yn ei groesawu e? Wel, yr un rhai oedd wedi ymateb i'w arwyddion e yn Jerusalem. Chi'n gweld, y pwynt yw, mae Iesu fan hyn, mae wedi gadael lle oedd e, mwyn osgoi sylw negyddol y Phariseid, ond dwi ddim eisiau mynd i rywle lle mae y bobl falle mynd i trial i goroni yn frenin yn syth, a felly lle mae'n mynd? Wel, mae'n mynd i wlad ei hun. Man lle oedd e'n gwybod bydde fe ddim yn derbyn anrhydeddaf. Falle bod hwnna'n esbonio ei ymateb i'r dyn yma sy'n dod i ofyn am help ganddo fe yn adnod 48. Dwedodd Iesu wrtho, heb i chwi weld arwyddion ar rhyfeddodau, ni chredwch chwi byth. Mae'n rhybydd difrifol i ni fan hyn yn does. Mae'n amlwg bod yna fodd i ni i fod yn agos at Iesu, i ryw fath o dderbyn a chroesawu Iesu, hyd yn oed i ryw raddau i gredu yn Iesu, ond heb ei anrhydeddu. Heb fod â wir, ffydd a chibol ynddo fe. A doedd y bobl yma'r Galilea, dyn nhw ddim yn wrthwynebus i Iesu. Maen nhw'n ei groesawu e. Ac eto, oherwydd bod Iesu'n un ohonyn nhw, oherwydd bod nhw'n gyfarwydd gyda fe, oherwydd bod nhw'n meddwl bod nhw'n gwybod y cwbl amdano fe, ond nhw'n ei gymryd e'n gyniataol. A felly ond nhw ddim yn gallu gweld yn iawn pwy oedd e. Ni gyd i clywed o'r ymadrodd yn dod. Familiarity breeds contempt. Mae ni'n gallu bod yn wir weithiau, ond hyd yn oed os yw e ddim yn wir, mae bod yn gyfarwydd, neu'n or-gyfarwydd, yn aml yn achosi ni gymryd pethau yn gyniataol. Glywes i stori wych am un teulu, o'n nhw ar bowlen yma yn eu tŷ nhw. Ac o'n nhw'n defnyddio'r bowlen yma i storio peli tennis a rhyw bits a bobs bach eraill. A fel trodd pethau allan, oedd yr bowlen yma oedd ganddyn nhw yn antic. Yn antic prin iawn o China, ac ar ôl darganfod hynny, wnaethon nhw werthu'r bowlen yma mewn auction am bron i 4 miliwn o bunnoedd. Y bowlen nhw jyst yn taflu pethau mewn iddo fe. Oedd e werth ffortiwn, werth cymaint mwy nag o'n nhw yn ystyried. Os chi wir eisiau anrhydeddu yr arglwydd Iesu Grist, dyma'r cam cyntaf. Mae'n rhaid i ni sicrhau bod ni ddim yn ei gymryd e'n ganiataol, bod ni ddim yn ei drinau'n ysgafn, bod ni ddim yn trial just defnyddio Iesu am yr hyn mae e'n gallu cynnig, bod ni ddim just yn nesau at Iesu achos bod ni eisiau gweld rhyw rhyfeddodau a rhyw arwyddion. Falle bod hynny wedi bod yn wir amdano chi. Falle bod chi wedi dechrau mynd i'r capel, neu wedi dechrau gweddio, neu dechrau darllen y Beibl, achos o'ch chi'n gobeithio, gweld rhyw arwydd. Neu o'ch chi'n gobeithio cael rhyw help mewn rhyw ffordd. Yn hytrach na bod chi'n ceisio Iesu ei hun. Neu falle bod rhai ohono ni sydd, ni mor gyfarwydd gyda Iesu. Ers ein plentyndod ni mor gyfarwydd gyda mynd i oedfa, ni mor gyfarwydd gyda yr un sy'n pregethu a i hanes nhw. Ni mor gyfarwydd gyda'r emynau i ni'n canu. Ni mor gyfarwydd gyda'r neges, yr efengil, fel bod ni ddim mwyach
yn gweld pwy yw Iesu go iawn. Falle bod ni erioed i gweld, neu falle bod ni jyst i colli golwg ar y peth. I chi ddim yn ymostwng iddo fe fel mae e'n ei heiddi. I chi ddim yn cydnabod mae fe a fe yn unig yw gwaredwr y byd. I chi ddim di roi'ch ffydd chi ynddo fe yn unig am faddeuant eich pechodau. A felly, i chi ddim wedi anrhyddeddu. Llun o'r peth cyntaf, ni methu cymryd Iesu yn ganiataol. Ond yna ni'n dod i'r cam nesaf. Mae anrhyddeddu Iesu yn golygu gweld eich sefyllfa desbryd chi. Gweld mor anghennus, mor desbryd ydych chi. Fi wedi nodi'n barod fod yna ddyn yn dod at Iesu, a mae angen help. Adnod 46. Roedd rhyw swyddog i'r brenin a mab ganddo yn glaf yng Nghapernaum. Pan glywodd hwn fod Iesu wedi dod i Galilea o Judea, aeth ato a gofyn iddo ddod i lawr i echau ei fab, oherwydd ei fod ar fin marw. Oedd y dyn yma yn ddyn pwysig, yn swyddog i'r brenin Herod. Ni ddim yn clywed llawer mwy amdano na hynny ydyn ni, ond yr awgrym yw fod e'n berson pwysig, yn berson cyfoethog, yn berson oedd falle ddim di arfer gyda gofyn am help, a falle ddim yn ffindio hi'n rwydd i gyfadde fod e angen help. Chi'n gallu dychmygu yr swyddog yma yn fodlon gwario ei arian ar ddoctoried mwyn gwella ei fab, ond dyw hynny ddim di gweithio. Ac erbyn y pwynt yma yn y stori, mae'n amlwg fod e'n desbryd, yn dydy? Mae'n dod at Iesu, a mae'n gofyn am help. Ac, wel, o ystyried yr ymateb cyffredinol oedd Iesu wedi gael yn y gymuned, chi'n gallu deall fod Iesu yn disgwyl fod y boi yma jyst eisiau gweld rhyw arwydd. A dyna pam mae'n gweud wrtho fe, heb i'ch chwi weld arwyddion a rhyfeddodau, ni chredwch chwi byth. Ond mae'n amlwg fod y dyn yma ddim fel y gweddill. A mae di stopio cymryd Iesu'n ganiataol, mae yn hollol desbryd yn dydy. Adnod 49, meddai'r swyddog wrtho, tirdi lawr, syr, cyn i'n plentyn farw. Mae blentyn ei anwylid yn sal, yn ddifrifol wael. Mae'r tad yma wedi cyrraedd y pwynt o weld, heblaw fod Iesu yn ymyrryd, mae fabe yn mynd i farw. Maen nhw'n dweud yn dyn nhw bod desperation yn galluogi rhai pobl i wneud pethau anhygol. Mae dechrau'r stori yna, mae'n stori ystrydebol. Fi'n siŵr bod e'n seiliedig ar ffaith rhywbryd, ond y stori yna o fam sydd yn llwyddo i godi car mwyn achub i plentyn hi sydd wedi ddal. Hynny yw, mae mor desbryd bod hi'n gallu gwneud rhywbeth bydda hi ddim fel arfer yn gallu i wneud. Ond weithiau, dim ond pa mor desbryd i ni, dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth, ydy hi. Weithiau, yngwyneb salwch, yngwyneb marwolaeth, dim os be ni'n gwneud, i ni methu gwneud dim byd. A dyna oedd sefyllfa'r dyn yma. A felly, mewn ffordd, mae'n gwneud yr un peth olaf posib, sef dod at Iesu. Mae'n pledio gyda Iesu. A mae Iesu yn tosturio. Nawr cyn ni fynd ymhellach, mae'n rhaid i ni weld fod profiad y teulu bach yma, yr swyddog a'i fab, mae'n dysgu rhywbeth hynod o bwysig i ni.
Mae dyddiau tywyll yn gallu dod ym mhrofiad pawb. Yn gyfoethog neu'n dlawd, yn hen neu'n ifanc. Dyw arian ddim yn gallu'n achub ni. Mae'n y berygl yn does i feddwl weithiau, o, tysyn ni just efo chydig bach fwy o arian. Tysyn ni'n gyfoethog, tysyn dim rhaid i fi boeni am biliau a'r morgais a popeth arall. Byddwn ni'n hapus, byddwn ni'n iawn. Wrth gwrs, celwydd yw hynny. Neu yn aml newch chi ffindo pobl ifanc, falle'n teimlo bod nhw'n invincible. Pan ych chi'n ifanc, dim byd yn gallu'ch cyffwrdd chi. Ond wrth gwrs, eto, dyw hynny ddim yn wir. Mae profiadau anodd yn gallu dod y beth bynnag yn hoedran ni. Nawr, wrth gwrs, y tueddiad yw wrth i ni heneiddio, mae'n corff ni yn gwanhau a mae'n y fwy o achosion o salwch, ond, wel, fel ni wedi gweld efo Covid-19, mae'n gallu effeithio ar unrhyw un. Mae'r diwedd yn dod i ni gyd ac i ni ddim yn gallu gwybod pryd. Mae'r hanes yma yn dysgu ni fod bywyd yn fregus. Os y'n ni'n gyfoethog neu'n dlawd, os y'n ni'n hen neu'n ifanc, y peth hanfodol yw ein bod ni'n dod yn iawn gyda Duw, bod ein perthynas ni gyda fe yn iawn. Ysdim ots faint sydd yn ni yn y banc, ysdim ots pa mor ifanc i ni. Mae'n rhaid i ni ddelio gyda'n perthynas ni gyda Duw. A chi'n gweld yn rhyfedd iawn weithiau, mae colli pethau. Pethau na ni'n cymryd yn ganiataol mewn bywyd, fel arian a diogelwch a'n iechyd ni. Yn yr union ffyrdd i ni'n dod i sylweddoli'n hangen ni. Yn dod i weld bod ni yn desperate ac yn troi at Dduw. Chod, dyma sydd ni'n anrhydeddu Iesu, trwy ddod ato fe yn waglaw, dod ato fe yn desperate, cydnabod ein bod ni angen ei helpa, ein bod ni'n methu achub ein hun, ond bod ni ei angen bod angen iddo fe ymyrryd yn ein bywyd ni, a'n hachub ni. Wel, dydy Duw ddim yn addo cyfoeth i ni. Dyw ddim yn addo iechyd i ni chwaith. Ond mae Duw yn addo anrhydeddu ei anrhydeddwyr. Mae'n addo perthynas i ni. Mae'n addo bywyd tragwyddol i ni. Mae'n addo deiar newydd a corff newydd. Mae'r hyn sydd yn digwydd ym mhrofiad yr mab yn yr hanes yma yn arwydd nid yn unig o pwy yw Iesu, ond mae'n arwydd hefyd o be mae wedi dod i'w wneud, sef dad wneud effeithiau'r cwymp, sef dad wneud pechod a salwch a marwolaeth. Mae wedi dod mwyn cynnig iachad llwyr tragwyddol i ni, o'n pechod ni, o'n marwolaeth ni, o dristwch a galar a phoen. Mae wedi dod i ei sychu pob deigryn o'n llyged ni. Ac wrth gwrs, beth sy'n rhyfeddol yw sut mae Iesu Grist yn gallu gwneud hyn. Sut mae'n gallu cynnig bywyd tragwyddol i'r rhai sy'n credu ynddo fe. Mae'r swyddog yma'n gofyn i Iesu dere lawr gyda fi. Ond wrth gwrs, mae Iesu'n barod wedi dod i lawr yn to. Wedi dod i lawr o y nefoedd i'n byd ni. Mae'r swyddog fan hyn yn desbryd i osgoi marwolaeth ei fab Ond pwy yw Iesu? Wel, fe yw y mab Duw, sydd wedi dod ddim i osgoi marwolaeth, ond i wynebu marwolaeth ac i farw mwyn rhoi bywyd i ni. A mae hyn yn dod â ni at ein trydydd pwynt ni. Mae anrhydeddu Iesu'n golygu ymddiried yn ei air Wel, dyw'r dyn yma, dyw e ddim yn cymryd Iesu'n ganiataol. Dyw e ddim yn dod just mwyn gweld rhyw
arwydd ydy e. Mae wedi dod achos bod e'n hollol desperate. Ac felly pan mae Iesu'n dweud wrtho fe beth i'w wneud, mae'r dyn yn ymddiried. Mae'n credu. Mae'n ymddiried yng ngair yr arglwydd Iesu Grist. Adnod 50. Dos adref, meddai Iesu wrtho. A mae dy fab yn fyw. Credodd y dyn y gair a ddywedodd Iesu wrtho, a chychwynodd ar ei daith. Pan oedd ar ei ffordd i lawr, daeth ei weision i'w gyfarfod a dweud bod ei fachgen yn fyw. Holodd hwy felly am yr amser pan fu'r bachgen droi ar wella. Ac atebasant ef, am 1:02 y gadawodd y 2 mynydd. Yna sylweddolodd y tad, mae dyna'r union awr dwedodd Iesu wrtho, mae dy fab yn fyw. Ac fe gredodd, ef a'i deulu i gyd. Falle bod yr hanes yma'n gyfarwydd i lawer ohono ni. Falle bod ni i gymryd yn ganiataol, bod ni yn colli golwg ar cweit mor ryfeddol yw'r hyn sy'n digwydd. Doedd Iesu ddim angen mynd gyda yr swyddog yma i weld y bachgen mwyn gwybod pwy oedd e, pwy oedd yn sâl neu beth oedd yn bod arno fe. Doedd Iesu chwaith ddim angen bod yn bresennol mwyn ei wello fe. Doedd Iesu ddim angen mynd i weld e neu gafel ynddo fe na dim byd arall. Doedd Iesu ddim chwaith angen amser mwyn gwella y plentyn fel i ni yn dibynnu arno fe gyda meddyginiaeth arferol i wneud ei waith. Na, mae Iesu jyst yn gweud y gair. A mae'r mab yn cael ei achau. Dim syndod o sef fod Ioan yn ystyried hyn yr ail arwydd fawr i Iesu wneud. Yr ail arwydd yna oedd yn dangos yn hollol amlwg pwy yw Iesu. Yn dangos ei nerthau a'i awdurdod yn dangos ei ddiwdod yn dangos yr hyn mae wedi dod i'w gynnig i ni. Dim syndod mae Ioan yn disgrifio hyn fel arwydd sy'n dangos i ni shwd i ymateb i Iesu. Sef trwy ei anrhyddeddu, trwy ymddiried yn ei air. Ni wedi cyfeirio'n barod at rhai o eddywidion Duw. Mae'r Beibl yn llawn o eddywidion. Mae'r gair yn addo i ni. Os i ni yn dod ac yn cyffesu ein pechodau ni, mae Duw yn ffyddlon a bydd e'n maddau i ni. Mae'r Beibl yn dweud dim ots pwy i ni mae yna faddeuant ar gael. Mae'r Beibl yn dweud os i ni'n dod mewn ffydd bydd Iesu ddim yn ein gwrthod ni, bydd e ddim yn ein troi ni ffwrdd. Mae'r Beibl yn dweud fod Duw yn cyfiawnhau. Hynny yw yn cyhoeddi yn gyfiawn, yn ddi-eog, pob un sydd yn dod ato fe mewn ffydd. Mae'r Beibl yn dweud bydd Duw gyda ni, bob amser, hyd ddiwedd yr oes. Mae'r Beibl yn addo bydd Duw yn nerthu ni i wynebu pob sefyllfa. Mae'r Beibl yn addo bydd Iesu yn ein cadw ni yn ei law a bydd dim byd yn gallu'n cymryd ni o'na. Mae'r Beibl yn addo fod pob peth yn cydweithio daioni i rai sy'n caru Duw. Ac yn y blaen, Mae'r Beibl yn addo'r pethau yma i ni. A mae Duw yn ffyddlon ac yn wir. A mae bob amser yn cadw ei addewidion. A felly os i ni'r bore yma eisiau anrhydeddu Iesu, mae eisiau ni gredu hynny. Mae eisiau ni ymddiried yn ei addewidion. Nid ymddiried yn ein synwyr ni, ac nid ymddiried yn ein cynlluniau ni. Peidio asesu ein sefyllfa ni yn ôl beth ni'n gweld o'n cwmpas ni. Na, ymddiried yng ngair Duw. Peidiwch am credwch. Bore yma, ydych chi eisiau anrhydeddu'r arglwydd Iesu Grist? Os felly, stopiwch i gymryd yn ganiataol.
Sylweddolwch mor desbryd yw eich sefyllfa chi. A credwch ei air mwyn ei enw. Amen. Amen. O'n i'n mynd i ganu unwaith yn rhagor dyn gilydd, canu mawl i'n Duw ni. Diolch am ymuno â ni unwaith eto bore yma. Os ych chi yn ymwybodol fod Duw wedi bod yn siarad â chi trwy yr hyn i chi wedi glywed, neu os ych chi yn teimlo'n desbryd ar hyn o bryd ac eisiau cymorth, os ych chi eisiau holi cwestiwn neu gwybod mwy am yr hyn i chi wedi glywed, plîs cysylltwch â ni. Ond am nawr gadewch i ni weddio a chyflwyno'n hunan i ofal tyner Duw. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti felly am dy air, yn diolch am bob cysur ac anogaeth, ac unwaith eto ni'n gofyn am dy help di i ymateb yn gywir i'r arglwydd Iesu Grist. Diolch amdano fe. Arglwydd, bydd gyda ni nawr. Weddill y dydd, gweddill yr wythnos sydd o'n blaen ni. Bydd yn agos i ni. Yn ein angen. A mynd bod ni'n dod yn enw
ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Amen.